gynigion ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen ac Ysgol Gynradd Treowen. Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynigion ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen ac Ysgol Treowen yn y Drenewydd. Yn y pen draw, mae'r cynigion yn golygu y byddai'r holl ddisgyblion sy'n mynychu'r ddwy ysgol ar hyn o bryd yn mynychu adeilad ysgol newydd ar safle Ysgol Calon y Dderwen mewn rhai blynyddoedd. Mae 2 gam i'r cynigion. Cam 1 yw i ymestyn Ysgol Calon y Dderwen i gynnwys safle Ysgol Treowen o'r 31 o Awst 2025. Byddai hyn yn golygu Cau Ysgol Treowen, ond byddai addysg dal yn cael ei ddarparu ar y safle. Cam 2 yw i Ysgol Calon y Dderwen symud i adeilad newydd sydd wedi leoli ar safle presennol Ysgol Calon y Dderwen yn ystod 2026-27 ac i safle Treowen Gau. Mae'r cynigion yn rhan o strategaeth y Cyngor ar gyfer Trawsnewid Addysg ym Mhowys. Cytunwyd ar y strategaeth ym mis Ebrill 2020 a'i nod yw trawsnewid addysg ym Mhowys drwy fynd i'r afael a nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Yr heriau hyn yw cyfran uchel o ysgolion bach, lleihau niferoedd disgyblion, nifer uchel o leoedd gwag, cyflwr adeiladau, pwysau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad i addysg Gymraeg, cynnig ôl 14 ac ôl 16 cyfyngedig, anghydraddoldeb o ran mynediad at ddarpariaeth addysg anghenion arbennig, diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol hanesyddol. Nod y cynnig ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen ac Ysgol Gynradd Treowen yw mynd i'r afael ar heriau canlynol, gostyngiad y nifer disgyblion, cynnydd mewn lleoedd gwag a cyflwr adeiladau gwael. Mae nifer o opsiynau wedi cael eu hystyried wrth ddatblygu'r cynigion hyn. Mae'r rhain yn cynnwys darparu adeilad newydd ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen yn unig, darparu adeilad newydd mwy ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen i gynnwys Ysgol Mae'r ac Ysgol Treowen hefyd, darparu adeilad newydd mwy o faint ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen i gynnwys Ysgol Mae'r hefyd, a darparu adeilad newydd mwy o faint ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen i gynnwys Ysgol Treowen hefyd. Mae cryfderau a gwendidau i'r holl opsiynau wedi hystyried ac wedi eu cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Ein dewis ni yw i ddarparu adeilad newydd mwy o faint ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen ac i gynnwys Ysgol Treowen hefyd. Byddai hyn yn golygu y byddai pob disgybl sy'n mynd i'r ysgolion hyn ar hyn o bryd yn manteisio o'r adeilad ysgol newydd ac a byddai'n lleihau lleoedd gwag yn y Drenewydd. Fodd bynnag, byddai rhai anmanteision hefyd, oherwydd yn y pen draw ni fyddai ysgol yn Treowen a byddai'n effeithio ar y gymuned yn Treowen ac yn golygu y byddai'n rhaid i ddisgyblion sy'n mynd i'r ysgol yn Treowen ar hyn o bryd deithio ymhellach i'r ysgol. Fe wnaethon ni ystyried nifer o opsiynau gweithredu hefyd ar gyfer yr opsiwn o ddewiswyd. Roedd y rhain yn cynnwys i Ysgol Calon y Dderwen ac Ysgol Treowen i barhau fel ysgolion ar wahân nes bod yr adeilad newydd yn agor, i ymestyn Ysgol Calon y Dderwen o'r cychwyn i gynnwys safle presennol Treowen, neu i uno Ysgol Calon y Dderwen ac Ysgol Treowen i greu ysgol newydd. Mae cryfderau a gwendidau yr holl opsiynau wedi hystyried ac wedi cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Ein dewis ni yw ymestyn Ysgol Calon y Dderwen i gynnwys safle Ysgol Treowen o'r cychwyn, gyda'r holl ddisgyblion yn symud i'r adeilad newydd pan fydd yn agor. Byddai hyn yn gwella trefniadau trosglwyddo i ddisgyblion Treowen gan y byddant yn rhan o Ysgol Calon y Dderwen cyn symud i'r adeilad newydd,
Byddai hefyd yn lleihau'r effaith ar staff a disgyblion Ysgol Calon y Dderwen sydd wedi bod trwy'r broses a drefnu yn ddiweddar pan sefydlwyd yr ysgol. Fodd bynnag, byddai rhai anfanteision yn cynnwys yr effaith ar staff a disgyblion yn Ysgol Treowen. Ar ôl cyfuno'r ddau elfen, mae'r Cyngor yn ymgynghori ar y cynigion canlynol ar gyfer Ysgol Calon y Dderwen ac Ysgol Treowen. Cam 1, Cau Ysgol Treowen o'r 31 o Awst 2025 ac ymestyn Ysgol Calon y Dderwen i gynnwys hen safle Ysgol Treowen o'r 1 o Medi 2025. Cam 2, wedyn, yw Ysgol Calon y Dderwen i symud i adeilad newydd ar safle presennol Ysgol Calon y Dderwen yn ystod 2026-27 a safle Treowen yn Cau. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynigion. Mae'r dogfennau ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. Mae copïau papur o'r dogfennau ymgynghori ar gael drwy anfon e-bost atom neu drwy ffonio transforming.education@powys.gov.uk dim 1686 611 553. Bydd y cyfnod ymgynghori yn dechrau ar y 15fed o Ionawr 2024 ac yn dod i ben ar y Chwefror 26-2024. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi'r ffurflen ymateb ar-lein, llenwi'r ffurflen ymateb papur ac e-bostio neu bostio hyn atom, e-bostio neu anfon eich sylwadau ysgrifenedig atom. Mae'r ffurflenni ymateb ar-lein a phapur ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming-education. Gallwch anfon e-bost neu anfon eich ymatebion at school.consultation@powys.gov.uk neu postio at Tîm Trawsnewid Addysg, Cyngor Sir Powys neu Sir, Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD1 5LG. Rhaid derbyn pob ymateb erbyn Chwefror 6/2024. Unwaith y bydd y cyfnod ymgynghori wedi dod i ben, bydd y Cyngor yn paratoi adroddiad yn crynhoi'r sylwadau a dderbyniwyd. Bydd Cabinet y Cyngor yn ystyried yr adroddiad ac yn penderfynu a ddylid parhau ar cynigion. Os byddant yn penderfynu parhau, bydd y Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a bydd 28 diwrnod i bobl gyflwyno gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydynt yn cytuno â'r cynigion. Yna byddai'r Cabinet yn ystyried adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a dderbyniwyd a byddai penderfyniad terfynol yn cael ei wneud ynghylch a ddylid gweithredu'r cynigion. Rydym yn disgwyl y bydd penderfyniad terfynol yn cael ei wneud erbyn mis Gorffennaf 2024. Am fwy o wybodaeth gan gynnwys y ddogfennaeth ymgynghori a'r dolenni i ymateb yr ymgynghoriad, ewch i'n gwefan www.powys.gov.uk/transforming-education neu ffoniwch dim 1686 611 553.